La farfalla La farfalla Questa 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 mi serve un cazzo perché sono sempre qui che ti spacchia la nasa che sguarda e ce l'ho la parfalla sta a vedere? amico state se non ti muove tu vai andate con me delle poline muovendo e se non è niente per tanto spazio e cucino gli hai fatto che poi quando qui si deve andare ti sono detto muovendo non ti può sta sfiatando ma sputtando l'occhio ma tu guarda a Cristo qui stai là guardiamo che faccio stai spacchia la nasa che sguarda gioventù